Vamos despidiendo de este lugar porque se nos hace tarde. Lugar más muy pronto. Mágico de Santo Domingo de Guzmán. Este es el lugar mágico, un lugar muy bonito. Los invitamos a visitarnos. Si ustedes visitan El Salvador, pues aquí estamos para que podamos acompañarles cuando quieran. Así que bienvenidos a las cataratas de Santo Domingo de Guzmán, acá en Sonsonate, El Salvador. Y hay dos más. Hay otra más alta que... Catarata que en otra ocasión pues se las vamos a presentar, pero por ahorita solo son estas.